Creigiau Penmon, un o delanegion cynharaf W.J. Griffith. Alaw Morfar Hyddlan. Y fflam, telyneg gan Aidi Hwsyn, alaw codiad yr ehedydd. Carafan goch a milgi brych, a chaseg gloch yng nghysgod gwrych, a merch yn dawnsio i ysgam gan a chrwdd ei chariad yng ngolau'r tan. Cyfyd y tan ei wendlan ddri fel braich a mwdd y prochan di, a'r sipsi tal ar yd yn sel, ei lw o perch ar fin o fel. Dros ail y drin y hwyr, a tan yn awr fel hithau'n oer, anger bob fflam a tan bob nwyd, a drin ei dro yn sidw llwyd. Hen Forwr, cerdd gan J. Glyn Davies. Gweld carreg fedd hen gapten llong hwyliau mewn mynwent wledig a symbolodd y bardd i'w chyfansoddi. Fe'i cenir ar yr alaw Llanofer. Hen Forwr diwent wledig, fan hyn tan gyd yn bell o sŵn y byd. Pwy wyr amdano, a oes rhywun debyg o'i gofio yn yr ardal hon o hyd. Ac eto bu yn grefftwr gyda'r gwantoedd, a gosod hwyliau drin i long ar ford. All Royal Set i hwylio i fordladdoedd, Peru a Chile a San Salvador. Fe ganodd hwn wrth ar ei riardiau fyny, a choni angor yn y porthladd pell, a'i enaid ifanc yn dyhau am
Cyfnod gan Aidi Hwsn, ar yr alaw Pant Corlan yr Wyn. Dwy gwningen fechan yn eistedd ger y llwyn, un yn gwrando'n hapus ar gan yr adar mwyn, a'r llall ei pawen felfed yn rhwbio blaen ei ffrwyn. Dwy gwningen fechan yn ffoi drwy'r borfalas, ei calon yn ei gylfau, a mic y milgi cas yn rhedeg ar ei holau, a'r chwifandau o'r gwas. Un gwningen fechan dan goeden yn y llwyn, yn crio am ei chyfaill, yng ngwair lleiad mwyn, gan godi pawen feled, a'r hwbio blaen ei ffrwyn. Darn o gywydd allan o awdl y lloer J.J. Williams, ar yr alaw Lain Hafren. Adeg y machlud ydyw, bryd ar môr yn borffor byw, a'r haul yn drist a distaw, salla dros y llu o draw, wrth roedd ar wel i'r heli, gweud a'n lledd gydon y llu. Ar hywyn draw na'i drig, dan gangen onnen unig, o'i dymer rwd y mae'r fron, a'r dorri gan bryderon, mae oeni oes ym mhob munud, a'i bron sy'n galon i gyd. A'i olweneb gloi wiwnaf un os pan y nesa, caddig ni chair yn cuddio, neb oedd hwn pan genfydd o, liw'r lili ar ail olwen, a'r hapau air ar ei pen. Os tyner roedd sydd dani, bydd orau dan ei broed hi, tiw'r meision ar y bronydd, gan ei tang yn gwenu sydd, a'r swy bros a briathi, i roi'r ei twf ar ei ddau ti. O, wyned ar goleuni ar y dail yw ei pryd hi, ei raionnawr ei hunan, rydd ei liw yw dwy rydd lan, llifnethau a ddynwes wen, ei hanwylydd wna olwen. Dau anwylydd yn welw, a'r thoer yn cynegru'r rhw, a chair o'i cilch i roi can, o dlai hwyr y dail arian, can i gyd yw'r byd heb bo, dau enaid wedi uno. Llan y dŵr, telyneg T. Rowland Hughes, i bentre Glan Môr a welodd o bellter, ond nad aeth iddo erioed. Yr alaw telyn yw Cader Idris. Ni ddim erioed yn llan y dŵr, ni ddim, nid af y chwaith, nad oes harddach man rwy'n siŵr, na llan y dŵr a'i fyd gysdŵr, nid af i'r
Bym lawer hwyr yn crwydro'r hos a dringo'r dring llaw I weld rhyfeddod min y nos yn fantes blos o air ar hos am hel y pentref draw. Fe chwalae'r tonnau arian ddŵr hyd dywodau ryfan ac roi gwylanod diystŵr o'r arian ddŵr I gylchu tŵr am mynwent hen y tan. Ond gwmped awn I lan y dŵr, y cawn i'r adar hyn, yn troi sy'n wyllt a mawr ei tŵr, o gylch y tŵr.